Қайырлы кеш, құрметті ұстаздар, оқушылар және қонақтар. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы құтты болсын. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған мерекелік концертімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Құрметті қауым, ұлттық қасиетіміз бен ұлттық құндылықтарымызды ұлықтап, ұлттық намысымызды оятқан әлемге қазақты азаттық сүйгіш, рухы биік, намысы берік халықтың ретінде жариялаған тәуелсіздік күні құтты болсын. Келесі құттықтау сөз мектеп директорының музыка ісі жөніндегі орынбасары Ғабдуллина Айгүл Қайыржанқызына беріледі. Қазақстанның тұрақты дамуы мен кемелденуі жолындағы еңбектеріңіз табысты, барлық бастамаларыңыз сәтті болсын. Жас ұрпаққа сіңірудегі жолы да үлкен, жөні де бөлек, қастерлі білім ордасы Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балалар республикалық мектеп-интернаты осы 25 жылдың ішінде бірталай жетістіктерге жетті. Сахнада Ақжелек этно-фольклорлық ансамблі жетекшісі Ықылас Нұрғалиев, Нұрғиса Тілендиев ата толғауы. Thank you.
Абай, Көзімнің қарасы, орындайтын қарлығаш кіші қобызшылар ансамблі, жетекшісі Гүлназ Болаева, концертмейстері Гүлнар Рысдәулетова. Yeah.
Құрманғазы Адай, орындайтын кіші домбырашылар ансамблі, жетекшісі Ерболат Мұстафаев. Thank you.
Орыс халығаны Игушка. Орындайтын прима домбырашылар ансамблі. Жетекшісі Ләззат Дүйсенбаева, концертмейстері Әсем Жұманова. Жетекшісі Мақсұмхан Тәшімов. Thank you.
Сызбаев, толғау. Орындайдың халық аспаптар оркестрі. Көркемдік жетекшісі және дирижері Нүркен Әшіров. Thank you.
Нұрқиса Тілекеев, Ақсақ Құлап. Thank you.
Нүркен Әшіров, Аңырақай Шайқасы. Thank you.
арнау 1986 жылғы 90 оқиғасына арналады. Thank you.
Нұрғиса Тілендиев, Махамбет. Thank you.
Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған концертіміз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.